un peu de vin? Ouais, je veux bien. De toute façon, tu dis jamais non. Alors, il est à quelle heure? 7h12. Ah, 7h12 de quoi? Du matin? Oui, du matin. Ouais, ouais. Ils lui ont pris des billets pas chers, c'est vraiment une boîte de radin. Ils nous ont pas trouvé plus tôt, je crois. Ah, mais laisse tomber, de pierre en pierre. Mais bon, je l'aurais bien emmené avec moi dans ma valise, mais elle supporte pas mes collègues. Moi non plus d'ailleurs. Et tu fais quoi du coup demain, toi? Ah, demain je m'en repose. Bonne grâce, Matt. Oh la chance. Non, et puis après, je pense que je vais picoler, partouzer un peu, enfin, je vais en profiter. Super, tu m'appelles. Ah, mais attends, attends. Ouais. Moi, je serai avec mon oncle et ma tante, on peut venir ou pas? Toi, tu bouffes à tous les râteliers, toi. On peut pas avoir des fantasmes. Non, mais bref. Oublie la partouze. Mais si tu veux faire un ciné, tu m'appelles ou un truc. Je t'appelle demain. C'est pourquoi tu boites comme ça, toi? C'est vrai, pourquoi tu boites? J'ai cassé une bouteille, puis j'ai marché dessus comme une conne. Et madame continue de faire ses services en boitant depuis des semaines. Ouais, ouais. Il y a des médecins pour ça, tu sais, Miss, hein? Mais ouais. Ouais, mais j'ai pas le temps. Puis la pitié, c'est très très bon pour les pourboires. C'est pour toi, ça. C'est ça. Je la paye en nature, moi. Ouais, ouais. On sait bien qui paye dans cette maison, de toute façon. Il se trouve que là, la blague à part, j'ai pas de monnaie. Tu vas laisser un pourboire. C'est pas parce que j'ai pas de monnaie. Tu vas laisser un pourboire. Oui, je vais laisser un pourboire. Ça, j'aime beaucoup ça. Misérabilisme. Facile, alors. D'accord. En deux. En deux. Moustache. Ronronné. Chat. Ah, c'est trop fastoche. Moi, un autre, et plus dur. En trois. Bouteille. Raisin. Boire. Jus de raisin. Non, presque. Allez, concentre-toi. Ah, je sais, c'est fin. Ah, yes. Bravo. Allez, stop, Oli. Allez, papa. Non, tu vas dormir, c'est fini les jeux, on se couche. Mais non. T'es grande maintenant. Je suis grande. Qu'est-ce que tu veux? Tu m'as manqué, papa. Qu'est-ce que t'as pas compris quand je t'ai dit que je voulais plus entendre parler de toi? Justement, tu me l'as pas dit.
Ça te va? J'ai rien à te dire. Je sais. Tu m'en veux. Je m'en fous. Ta vie m'intéresse pas. Je veux qu'on foute la paix. T'es trop demandé qu'on foute la paix? Mais c'est toi qui es en guerre. Oui, bah c'est mon problème. Personne t'a demandé d'être là. J'ai pas demandé à être là, papa. Bah alors va-t'en. J'ai pas demandé à être là. J'ai pas demandé à être là. T'as découvert ça toute seule ou c'est un psy qui t'a bourré le mou? Qu'est-ce qui s'est passé pour que tu deviennes un gros con? Avec moi? Parce qu'avec les autres, ça fait longtemps que tu t'exerces, mais avec moi? Bah, il fout le camp. J'aurais jamais dû t'ouvrir. Comment tu fais pour faire une croix sur les gens? Comment tu fais chaque jour avec tes souvenirs? Dis-moi. T'es pathétique. Je te dégoûte. Oui, c'est vrai. On force pas les gens à nous aimer. Tu dis ça, moi? Ridicule. Tu crois qu'en m'agressant, tu vas mieux réussir ta vie, c'est ça? Ma pauvre fille. Me dis pas ma pauvre fille. Humour! Ma chérie, tu l'as perdu ton sens de l'humour avec ton arabe? T'es mal placé pour me juger, toi, t'as trois pots dans la vie, ils sont rebeux. Ça va, tu dégages! Non! Tu dégages, je te dis, tu me fais chier! Si tu trouves l'amour, ce sera plus fort que tout. C'était des conneries, ça? Tu sais que c'est pas contre toi. Pourquoi je devrais payer? Je t'avais prévenu. Mais ça va, je te reproche rien. T'as plus besoin de moi, je vois pas pourquoi tu vas me faire chier, là. Alors c'est aussi simple que ça? Tu m'oublies, je t'oublie, et puis c'est tout? Monsieur a édicté ses règles et sa cour obéit? Ici, c'est chez moi. Et je fais ce que je veux, chez moi. On avait une vraie relation, nous deux, ou j'ai rêvé? Non, il n'y avait déjà rien. Alors pourquoi t'as été là pendant 20 ans? Pourquoi t'as fait 3 enfants? Tu voulais juste un auditoire, c'est ça? Et puis fallait que tout le monde soit d'accord avec toi. Sinon dehors. J'ai jamais connu une minute de repos ici. Dans mon propre foyer. Pourquoi j'ai fait tous ces efforts? Combien d'heures j'ai perdu pour te plaire? Des heures que j'ai données à personne d'autre. Qui va m'en dire ça? Tu me fatigues. Eh bien, je suis désolée. Mais j'ai plus aucune raison de suivre tes règles maintenant. J'y arrive pas. Le deuil des vivants, c'est pas normal. Un jour, tu m'as dit que ton plus grand bonheur, c'était de nous avoir vus grandir. Je comprends pas. J'ai pas envie de subir ce que vous êtes devenus. Je suis peut-être un vieux con, mais bon. C'est pas aujourd'hui que je vais changer. Tu vas pas faire un effort? Là, je fais un effort. Là, tu fais un effort. Écoutez, parler pendant 5 minutes, en 3 ans, c'est ça ton effort? Ta mère va arriver. Ah! Faudrait surtout pas que je dérange. Elle non plus, t'as pas su la rendre heureuse. Et pourtant, avec elle, t'as essayé.
Non mais attends, c'est pas une petite pisseuse qui débarque sans prévenir, qui va me donner des leçons de sentimentalisme? Ah bah oui. Tu voulais que je m'annonce pour pouvoir fuir. Encore. Personne sait que je suis là. Même pas maman. Ils m'avaient tous dit que tu changerais d'avis. Que tu te calmerais. Mais t'en changes rien dans ta petite vie. T'espérais quoi? J'étais pas venue t'agresser. J'ai juste rêvé que j'étais à ton enterrement et... J'aurais donné mes yeux pour te dire. Vas-y, accouche. Je t'aime. Voilà, c'est fait. Tu vas pouvoir m'enterrer peinarde. En trois. Quoi? Bouteille. Raisin. Boire. Tu prends tes affaires et tu me laisses tranquille. Allez, t'as pas oublié? En trois. Bouteille, raisin, boire. À quoi tu joues? Mais à ça, là! Excuse-moi, papa. Même 4 ans de service est toujours aussi maladroite, ma pauvre fille. Papa ? Je sais que t'es là !
T'es grande maintenant. Je suis grande. Bonne nuit, ma chérie. Je t'aime, papa. Moi aussi, je t'aime.